nili kadu we atum han coru kangtung je la PIL kipielong nanga cerap do natu lapen ke bidi sore nangki pidon kangtung nangki pidon atum lapen ke kadu we sikai si hini vet positame la PIL nanga pacundun na cerap do natu ma pan nilihin pen ninga klong sapen kadu we tum han coru parlo masih lalo de PIL 9/2017 itum kipi bangke lalo Karbi Anglong Autonomous Council pen amethang kacaria jakong halaso arrona kimi selam dia fansi nilitum akihang pon padolo Karbi Anglong Autonomous Council apan itum 2016 pen katu we aham phanga song celang pen laso movement ing thurpon det pen apit pusitame sai jok je la movement pen ke Karbi Anglong Autonomous Council atum anu na cevar be ajok si nilitum high court along PIL pidam nang koklo PIL pidam det pen akit angko Karbi Anglong Autonomous Council atum kapang creation do ko kajoni masih aku nilitum PIL aphan court aron court order aphan karkan puamen pensi nilitum aku kontem pitulu kontem kipi bangke lake 2017 aningkan 2000 dia था 2021 aningkan non kali sitame Ladakh laso kontem abang jujere kasondo athe latum pulo non abang ke waida kalam ningje lo je Karbi Anglong Autonomous Council atum pen ke aron ceklem lo pusila dak jong pon lo ta koson ke claim ke governor long sidolo pusi pulo lasi itum legal ateng pen aku itum governor long pusita me aku laso apu thak aku complain na bang aku aman ke do Guwahati High Court long pusita me laso apu thak pipon ko lasi niliki pudam kang tunga bang ke lalo je lapaan council long ajak kong kacehar jagji aphanan ta latum aron ke claim aphan kachupong rayason si nili thek nam long laso kachupong ray re de ji aphan si nili ka do be phana chuning ring tung ladak lapen ke ladak bang ke laso politics bang manbe de nangji pusini lika do be phana chuning ring tung athe council along aron thir klong methang aja kong kachahar jaga bang ke kadu be taga kenang sot lake laso kacerap kacitu bang do weg nangji pusini lika do be phanta puntu lapen ke niliki pugang tung bang ke non do boma government atum Dispur Delhi ta BJP yang selo ruling isiba da party lo ta pinier ni kopia potsi laso putha kapat chun cherek ma labang ki siningduk memela lasi Delhi Dispur lapan ke difuan da latum si cerai thailuk lotang te latum ke claim uni de jiason thang anadabe ta pinier ni anta laso pot ke claim klede da bang ke siningduk lo lasi nilitum laso putha ako afail tarli ponthulo afail bang ke non ke chief minister along sidolo home and political along sidolo laso file apan kapat chunji pulotang te lake nili kachinia teng pulotang la laso puthak ilitum movement thuthe pulotang te Karbi Anglong Autonomous Council atum jong si convince we lapen ke ilitum cerap pet pen laso movement thuthe pulotang te state government atum ke kitia ta laso puthak ma pachun tibedeje phansi ka borilo lasi jong si kenang sot pulote ansu se a movement kang thurpon thui phanta ilitum chisik pon po lapen ke laso ka chisik along bangke non amat ahok peda bangke ilitum la kontem legal anat dam rong jone masino na sapsu itu makang hong ason do koklo lapen ke non isi step ingdeng isi dola council lapana bangke pulo alang to PLO pulo tangke non ke direct ako governor angdeng kusina aku nilitum dam supo step damo po governor la onyong si pene aku lam kaprek nanglong thu pulo tangke even though home and political fund posita me nilitum lakhe lam hoy mate lam arona teng pen hola aman ke do Guwahati High Court pen kapang saije phansi nilitum hodai pon lo lasi laso teng pen claim pon bom dang lapen ke laso kacerap kacito long nang litum sikai si hini vet pen kaduk we nang litum na cerap cito dun pen na joine si laso aputhak lapan ang deng kusita magicun lasi kiwang jilang sa an suse laso kacerap cito dunaing ku pen sinili kaduk we to manna chuning rilo lapen ke laso puthak prabjin pen ilitum 500 se akachisong amede ta ingthur pon thunai busini lika do be banda chuning ripon lo lapen ke ongtung
intellectual atum nanga cerap dun lapen tangka mahapen cenglok bidi sure nangi piato mapanda nili hin peninga klong coro parpek lo lapen ke lasi laso apial latum claim that lo pusi nang pupu wai fit pusi tame lake kapang creation do pusi nili ki pudam kang tung do bama government na tu lasi ahok pe jong si pene pulutang ne piniar ni ke homen political lalong sido pulutang chief minister are deng sido pulutang te CM ke ilitum kadu weta chini lo korte teng lo pusi kadu weta chini lo CM pen chief minister ke korte teng lo pusi pulute alang lilam ke krokrede nanggi alam ave lasi laso putha ke claim that ji afansi nili kadu wetu mana chuning rilo la penjong si claim pulutang ke nilitum an sose the dunga moment pusi taming torponang ko pusi nalitum afan pachini lo an fan pensi nili PIL kipike schedule to the Indian Constitution along paragraph 2 sapara 7 ateng pen Karbianglong Thomas Council along non dobo maron kicok cede da joini ang tanpe nasutum apan amen thapon u lasi halaso aron bange chokche akimi aron silamben Karbianglong Autonomous Council along ang tanpen ke bang sutum han amen ing thanpon lab nangji tu aputhak sini itu makemang pensi PIL 2017 aningkan si pipondo la that benefit positame aman gedo Guwahati High Court pen positame lamrai ta nang PLO je Karbianglong Autonomous Council atum prabjin pe laso ciklu yontrong ang bong pasilam toy la so puthak pasilam det ni phansi alang litum hukum pilo hukum bidet pe napi positame state government la pen ke Karbianglong Autonomous Council tum kapang kre joini masi nilitum la so puthak aku content bu bangsi pulo la bangke anisi lake kontem kipia bangke anisi si lamrai kipilo je council atum cepak lang lo je nitum ke claim elo pusi pak lang lo sitame aman ke do Guwahati High Court along ge athengno ke lason si ningje lo to claim elo pulote governor approval paper ek joni pensi alang litum abangke lake kontem kalidat po athe governor athengno sidolo pulotang te governor along sidolo pot langtum aku Waidak pen positame gubernur along si aku laso alam ang denga ki tum chesong klempon sunang ko pusi aman ke do Guwahati High Court pen tanang lasi laso teng pen aman ke do Guwahati High Court afan aman ki pipensi nilitum ta nompodin ta laso movement khedung lason ke claim clear lo lasi aman ke do Guwahati High Court ateng pen nona bang pulutang te Gubernur along sido pusi non ge written document mande lo council atum si kaning je lo de lake ni likali lo lake council atum kaning je bangke lage nitum ke abil approval aphana date ke lu bangke 21/10/2020 aningkan si gelu pusi latum paklang lo approval aphan nonata gubernur pen nanglu lirek pusi pulo te nitum ke arona teng ben brote Guwahati High Court atro di pen si nitum ke Gubernur handa arjunang ko pola si koan koson ang deng make la waidak rada tum kadu weta chini po ka chini ke lalo te komat si koson kopi posi ke claim clear ke make la ke waidak men ilitum aron na teng pen posida milong po laso ake che songolong bangai kadu weta ardi nang piduni pasi ilihin pen ako chuni bitu chatu ke non ke claim busi ka cepak lang matidi la ke kapat hechot pusi nili pudam kang tu ke claim ek jip lo tang te chief minister de nili umeta ningje lo Delhi, Dispur, lapen ke difu. Same government aning hang pulote ke claim unia son ave. Te kopia posila cepakan marelo. Lake tum ke PIL ki pinanya ronda ave. Ahok pet pulote alang litum aja kong council lo aja kong pulote de non rada theng no ceklang e nitum council aja kong theo. Nitum lason claim nitum direct funding anun amuk lason cethan lo. Te CM ke cabinet arrange sido pu lake kaceparo katha babang nang ne athe Ladakh I have a prit thang abang e chokse aron thirklong nai pusi tum ka chesong mati laso thirklong along aron silam det pulote pine kahin no do ma council afan lake heno ne ahok pet ke nitu masi council atum nang choro nai je laso ron abu tha ke claimia long si nilitum si karja abdun pulote alang litum sina choro nai laso putha ke non alang litum lake lason nilitum claim elo claim claim polam ave niligi pudamia bangke laso putha ke lake Delhi Dispur di fuanda lake ejengwelo latum si claim that unlo ta non ke la lengdi proses ta alang litum mama se ke claim businili jongda mitu